L'éditorial du Figaro. La leçon d'espagnol par Gaëtan de Capelle. Il n'est jamais prudent de regarder les autres avec condescendance. Longtemps, nous nous sommes plu à brocarder les pays du sud de l'Europe. Ce Club Med alangui dans une économie du farniente. Un brin caricatural, cette carte postale pointait au moins une vérité. Leur laxisme budgétaire décomplexé a conduit la Grèce, le Portugal et l'Espagne au bord du précipice financier. Mais depuis plus d'une décennie, aiguillonnés par les marchés, tous ont mis les bouchées doubles pour remonter la pente avec un succès qui devrait nous clouer le bec. Désigné en 2024 comme l'économie la plus performante de l'OCDE par l'influent magazine The Economist, l'Espagne donne aujourd'hui une leçon à tous ses contempteurs. Championne européenne de la croissance, 3,2%, soit 4 fois plus que la moyenne de ses voisins, surfant sur le tourisme, la construction automobile, les énergies renouvelables ou l'agroalimentaire, pratiquant une immigration du travail choisi et qualifié venant essentiellement d'Amérique du Sud, utilisant au mieux les fonds européens. Elle a divisé son taux de chômage par près de 3. Elle a aussi redressé ses comptes publics en taillant vaillamment dans ses dépenses sous des gouvernements socialistes qui ont, entre autres, porté l'âge de départ à la retraite de 65 à 67 ans à partir de 2027. L'État espagnol, autrefois à l'agonie, emprunte désormais moins cher que l'État français. Fermez le ban. Pareil, remontada devrait interpeller chez nous, qui semblons vivre 15 ans plus tard l'effondrement des comptes publics ayant conduit nos amis du Sud aux enfers. Le débat budgétaire n'en donne pas vraiment l'impression, sans même imaginer une seconde une purge à l'espagnol, la moindre perspective d'économie prend des allures de drame national. Le seul consensus imaginable consiste à augmenter les impôts en commençant par ceux des entreprises, soit le cocktail idéal pour accélérer la désindustrialisation en creusant toujours plus les déficits, jusqu'à ce que les marchés financiers auxquels nous empruntons des centaines de milliards chaque année ne finissent par se lasser, comme autrefois de l'Espagne.